Thla thar kum thar dam tein a kan phaktertu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun kum thar ni hna ah hin kum 2022 i thihzun ngaimi vialte hna zong nih kan thilrit kha chia dih in kaltak dih sehlaw nihin chun in cun lunglawm tein thinlung thar te he Bawipa kan thangṭhat hna la. Kan pumh caan hmannak ding ka van chim ta la. Pum apnak thlacam Pi Zing Cer, cun prayer worship an si la, cun thawngthanhnak, cucun khakha cu ai khat dih ko la la ti hika i pakhat hlasa Pi Ṭhalen Sung timi tu kha Baibal caang zuh tikah khan na van kan sakpiak te la timi kha thanh kha ka van duh. A dang kha cu kan chim nolh ṭhan te lai i Baibal ca ka van rel ta la. Korin kuat khat a hme 17. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun nunning thar kha aa thawk cang. Hi thil vialte a tuahtu cu Pathian a si i Pathian nih cun Khrih thawngin kannih a ral a simi cu a hawi ah a kan thlen i midang zong a hawi i ser ve awkah a rian cu a kan pek. Kan zapi te thla kan cam hna lai. Oh, hallelujah Bawipa ka lawm tuk na min thangṭhat si ko seh. Atu bantuk in kum thar ni sunglawi caan ṭha hna dam lawm te na kan phakter caah ka lawm tuk. Tuzing kan in thangṭhatnak zongah nangmah nih kan umpi law biatak thlarau in nangmah an thangṭhat khotu kan si khawh nakhnga nun kum thar kan phak bantukin nun ding thar ruahnak thar he thlarau lei zong kar hlang chin lengmang mi kan si khawh nakhnga nang lam kan hruai ko. Tuzing kan i pumhnak kan program kan nunnak kan caan kan zeizong vialte na kut chungah chanh ṭhan buin a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh min in lawmhnak he thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan i lawm tuk. Voi ah phungchim dih tikah voi khat ka dir la le kha pin kha cu mah le caan neimi paoh nih khan bulletin ning te khan dir khawh nan van i zuam la. Kan zate in kan ṭhutnak hmun in a dir kho rak dir hna usih law thangṭhat hlasaknak kan rak peh hna lai. Happy New Year! Kum thar lawmhnak daihnak nan cungah um ko seh. Tuzing ah cun kanmah vialte nih New Year le Christmas lawngah Bawipa thangṭhatmi si loin nifatin in sehken caan ah Bawipa thangṭhat zungzalmi kan si khawhnak hna nan zate in New Year's daihnak nan cungah um ko seh. Kan zate kut beng khomi van beng hna usih. Nifatin in second team ah Bawipa cu lawm in ka thangṭhat lai. Khuadei ca le zan caan zongah Bawipa cu lawm in ka thangṭhat lai. Harnak caan ah hmeichia loin Bawipa cu lawm in ka thangṭhat lai. Rethei caan ah vuivai loin Bawipa cu lawm in ka thangṭhat lai. Thangṭhat zungzal Bawipa Pathian cu thangṭhat zungzal. Velngeitu kan Pa, Hallelujah. A nungmi Pathian, Hallelujah. Sunpar si ko seh. Nifatin in second ah Bawipa cu lawm in ka thangṭhat lai. Khuadei caan le zan caan zongah Bawipa cu lawm in ka thangṭhat lai. Harnak caan ah hmeichia loin Bawipa cu lawm in ka thangṭhat lai. Rethei caan ah. si ko seh. Bawipa thangṭhat a nuam, Bawipa thangṭhat a nuam, Bawipa thangṭhat a nuam, zungzal in kei ka thangṭhat lai. Bawipa thangṭhat a nuam, Bawipa thangṭhat a nuam, Bawipa thangṭhat a nuam, zungzal in kei ka thangṭhat. thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko, ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Amen. Kan zapi kan ṭhu hna lai. Praise team cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Bawipa nih hmang chin tu hna seh. Na tho ṭhan ha maw? Bawipa ṭha tuk tiu. Nihin 2023 an i khatnak dam tein Bawipa na damnak a kan pek a kan phak ter i caan ṭha zong a kan serpiak caah amah min a hmasa bik ah thangṭhat si ko seh. Tuchun hika tlangthiang ah thangṭhat dingin a rak khomi vialte online aa pumi vialte na dihlak cung kan i lawm timi kha van chim kan duh. Bawi Khrih min in nan kut in tlaih dih hna. Nan dihlak cungah kumthar lawmhnak daihnak um hram seh timi zong kha chim kan duh. Cu lawng si lo kumthar chungah i tinhmi le New Year resolution neimi a tam deuh cu kan nei cio i nan dihlak nan timhnak nan saduhthah vialte na thlacamnak vialte tling hram ko seh Bawipa nih tlinter hram seh timi zong kha van chim kan duh fawn. Thawngthanhnak kan van kal lai i hika slide ah kan van ṭial lomi tete pakhat pahnih kan van telh ta lai ti. Kha kan van telh hlan deuh ah khan khual kan neihmi tete donnak kan van tuah hmasa lai. Nihin hi Bawipa ṭha minung tam ngai minung kan tling ngaingai tiah ka ruah. A hnulei zong voi dang cu ṭhutdan kan chia theng lo nain nihin ni ṭhutdan tampi an van chiah i kan pale nih minung kan tam ngaingai a nuam hringhran. Si ahcun khual kan neihmi tete Khrihfabu dang in khua dang in a rak kan pumhpimi nan um si ahcun zaangfahnak tein van kan dirpiak ta u law tiah kan van sawm ta hna. Van dir thluahmah ko u. Kan i hmuh ko hna khan nan tam pah. Si hika hmai tlar ah cun hnu a dang ten an um maw? Khi ah hnulei zong an um. Si kan i lawm tuk. Bawipa na chuan pe hna seh nan dihlak chungah hi nu hmailei zongah rak kan pumhpi lengmang ti kha hika hmun ah kan i welcome hna. Si ahcun tuchun pum dih hin a hlan kan thanh cia bantuk khan lakphak changreu kan nei lai i hmunkhat te ah lawi colh loin hmunkhat te ah hika kan hmang ṭi hna lai timi kha sawm kan van duh ta hna. Changreu a kan timhlamh piaktu hika ṭuanvo neitu mission board of mission cung zong tampi kan lawm timi kha van chim kan duh fawn. Cun lengkhawmh kha kan peh ṭhan lai le pum dih in pin le thlacamnak room te ah khan lengkhawmh um lai. Lengkhawmh a duhmi vialte khika hmun ah khan rak chuah khawh si. Lakphak tin khawh khan khat le kan i ṭhial colh lai ti kha kan van sawm ta hna. Cun voidang ah kan thanh lengmang nain Viber zoh kan philh pah bia maw si, Viber nan chuah bia maw, nan zoh lo bia tak si hnga. A zarh hnihnak le zarh thumnak paoh khi nau thlacamnak kan nei zungzal. Le hmaizarh zong hi nau thlacamnak um lai caah thlacam a duhmi chungkhar hna nih nan min kha tlamtling tein nan rak pek khawhnak ding ah ka van nawl ta hna. Cu nau thlacam kan tuah tikah siseh, member kan luh tikah siseh, catlap tete kha nanmah bak nih form te kha nan fill up ding ah khan kan nawl fawn hna. Telephone in caan caan kan i kan i pek tawnmi min khi a spelling kan palh dan kan palh caan um. Cun spelling kan fonh dan zong kha kan kan i dan cio caah khan ti khate khan nanmah pumpak hrimhrim nih nan nan tuahnak ding ah ka van nawl ta hna. Tuchun caan kan hman piaktu vialte kan lawm timi kan van chim kan duh. Cun Christmas le kumthar committee cungah lunglawmhnak special in chim kan duh fawn. A ruang cu nai Christmas kan hman kha nan theih bantukin a khih tuk ruang ma si hnga Kan heat kha a cung i unit pali kan deihmi kha hika roof cung kan chiahmi kha a pali bak in a rak i rawk le hika le cun ready cun system kha ready khan a chung le kan rak tuah program kha tuah ci a si i zeihmanh zong a thlen haumi kha si lo i a kih tuk ruang maw si hnga a pali bak in a rak i rawk i kha ruang Christmas rawl kan le lio zong kha ni 24 hika rawl kan hrawm lio zong kha tluk in a kihnak si i ngaihthiam kan in hal ṭhan hna. Cun kha lio lakah tipaih zong kha a kuai chinchap i a kih tuk tikah khan ti kha tipaih pawl kha a puak i kha ruangah khan buai taktak in kan um le kha vial town lami vialte cun a committee lila kha kha ni kha nan re thei khun inn kip le sang kip ah rawl nan kan chuan piak a phunphun in nan retheihnak vialte zaanghlei cawimi vialte committee aa tel lomi zong kha zaanghlei cawimi tampi nan um na dihlak cung kan lawm tuk hringhran timi kha hika hmun ah lunglawmhnak Khrihfabu hrim min hrimhrim in van lawh chan kan duh ko. Bawipa tu nih pumpak pakhat cio thluachuah pe hna selaw lam a hruai chin ko hna seh timi kha van chim kan duh. Tuchun hi pangpar a kan hlutu hi Pi Hlawn Pi Hlawn Fam Susan nu Pathian sinah lunglawmhnak a chimmi a kan hrawmhmi si. Bawipa nih thluachuah pe hna seh. Bawipa nih damnak he lam hruai ko hna seh timi kha van chim kan duh fawn. Khrihfa pu sining le kan rianṭuan ning biatak te a tuaktanmi ngiathlaimi nih cun kan budget umtu dan zong kha nan theih nan duh ṭheo lai ti kan zum i 22 chung hi 2022 hi tingthum le thong ting 30 le tingthum kha kan i tinhmi si le kan tling deuh lo sihmanhsehlaw Bawipa thawng ṭhiamṭhiam in 31 kan lonh deuh vak timi kha hika hmun ah zapi theih hngan ah van thanh kan duh fawn. Hi zong hi lunglawmnak ṭhiamṭhiam si, hi lawmh ṭhiamṭhiam ding si. Hi vialte thawh le bur le lai lei kan boruak he cun thawhbur vialte lakah hi vialte chuah khomi zong hi Bawipa dawtnak ṭhiamṭhiam si ko timi zong kha van chim kan duh. A pechantu vialte Bawipa nih thluachuah in chap chin hna seh, damnak he lam hruai ko hna seh timi zong kha chim kan duh. Hmailei zongah hinak tam chinchin in na thawh khawhnak dingah Bawipa nih thluachuah in chap chin ko hna seh. Cun tuchun zongah thlacamnak hika pastor te nan kan hruai te lai i rianṭuantu thar tampi tukum ah kan nei hna. Nai ah thim kum si bantukin hi bupi nih kan rak thimi lakah pakhat te hika hmun ah a ṭuan khawh lo caah relrem lo caah pakhat te EC nih kan thim ṭhanmi pakhat um i mah cucu Deacon Chairman si le Pu Ṭial Cung Mang Suilen pa kan thim timi kha zapi sinah chim kan duh fawn. Cu nizan ah khan December ni 31 ah khan EC a hlun le thar kha tlamtling tein rian a chanhnak le rian a peknak kha tlamtling tein kan tuah kho ti zong kha zapi sinah chim kan van duh. Cun hika sport committee lei in thawngthanh ding pakhat te um i a ca hi na van fiang dek maw? Volleyball zuamnak ti um lai i mah khakha ministry kip zuamnak si lai. Hika a ca te dong rak rel te u law Viber ah khan thlah khawh kan van zuam ṭhan lai. A caan chung te ah min pek khawh van zuam cio u timi te kha hika hmun ah sawm kan van duh ta hna. Cun high school ministry upa hna nih thawngthanh an kan fialmi cu kan mino hna an van tam ngai i high school ministry a graduate cangmi kha hika mino pawl hnu le khan an ṭhu tawn. Cun high school a kai liomi, high school ministry a kai liomi pawl kha amah lak ah khan an i cawh tawn i caan caan nu le pa sin ṭhumi zong an um i nu le pa sin a ṭhu lomi vialte kha khika le a hriang cem vampang kamlak khat lei section ah khin nan ka ṭhut piak lai timi te kha high school kan fale biapi tein hika thawngthanh kan in duh hna. Nu le pa sin nan ṭhut lo si le khika le a hriang bik ah khin mino lei sin ah ṭhut loin kha le hriang nan ṭhu lai timi te kha hika hmun ah zaangfah nawn kan duh hna. Aa pum lomi nan zong si le nan hawi le kha rak chim cio timi zong kha chim chih kan duh. Cun January 6 in tu ralai mi zarh cawning ani in high school ministry kha punghman tein voidang bantukin paruk le cheu in pare le cheu karlak kha kan peh ṭhan lai timi zong kha hika hmun ah van chim kan duh. Cun zaangfahnak tein khika lei mino hika hlasami pawl a hnu lei ṭhumi pawl kha van kan kah piak ta law mino deuh mino lak i mino activity ai tel ṭung lomi high school a dih cangmi pawl kha na hmanthlak te kha zoh kan in duh pah hna i video wall ah ka van tar hna lai mu le nan i dawh tuk caah khan ka van zoh ta hna lai le camera kha nan ready maw? Oh, hina pawl hin si. Le thawngthanh caan ah hin kan van tar pah lengmang hna lai mu. a mitkuh mi hna nan um sual ah cun fung dek mi hna aa chawn mi hna nan um sual ah ti le a dang pawl zong kan i hmuhsak ṭhiamṭhiam hna. Mino kha biapi deuh in mino lakah aa tel theng lomi high school zong a dih cangmi pawl kha ka van langhpah lengmang hna lai timi te kha van chim kan duh. Kan lawm. Bupi calendar 2023 ca i kan print mi kha a tlamtling cang. Chuahpah ah khan lak khawh a si. Le hi inn leng ah a kap in kan chiah i khate kha bupi cawlcanghnak a biapi deuh ni thla pawl kha cu makhan khenh cia dih si. Khate kha inn, inn khat pakhat ting ding hrimhrim in nan rak i lak khawh nak lai hika kan sawm hna na kan van sawm ta hna. Cun nai ah Christmas ni ah kan in phawtmi hna kan in phawtmi hna te laksawng a tingcomi tete kha kha ni kha aa pummi kan tlawm caah a tingco ko nain a la rih lomi cabawm ra rih lomi zaangfahnak tein nanmah le group upa sinah khan a cabawm ning kan pek group ning kan pek caah khan kate kha la khawh ka zuam piak u law cun laksawng a tingcomi tete kha kan ngunkeng pawl caah khan rian harsa deuh si caah khan nan check tete kha zaangfahnak tein thaizing kiptu hrimhrim ah hin bank ah deposit rak kan tuah piak u timi te kha hika hmun ah zaangfah nawl kan duh hna. Caan hmang tu rak kai chung u law cu vial cu kan thawngthanh ding si lai i a karlak ah kan hrilh sualmi um si le hika hmun ah ṭuanvo neitu nih a karlak te ah dir ṭhan khawh kan van zuam te lai. Tampi lawmhnak ka ngei. Happy New Year. Ni zan zan ah kai palh le dengmang le pakhat nih cun nai palh bak ko kha a ti nain birthday ka van ti dengmang i ti New Year ah ka thlen ṭhan kha. Zeisi zong le kum 2000 le kum 23 dam tein a kan phanhter i kan i lawm. Hallelujah. Thang deuh man ti tuah si. Hallelujah. Hallelujah. Pathian he ṭha tuk i kum thum chung zong hi 23 chung zong hi a kan hruai lai. Cun upa ṭha ṭha tampi Khrihfabu nih nan thim hna i lunglawm tein rianṭuan ai timmi tampi an um i cu vialte cung zongah kan i lawm. Cucaah cun anmah caah thlacamnak te kan van nei ta lai i kan ṭhahnem pah ko nain hmai i chuah hi sullam a neih ko caah hika tangtu ah hin EC le deacon paohpaoh nan dir te lai i a tangmi thimmi paohpaoh kha cu zei bantuk committee an in thimmi si zongah cunglei te ah hin nan hong kai lai i cu nan kai dih in Pathian sinah apnak kan nei hna lai. Committee dihlak thim tharmi vialte cun thim tharmi an ti tikah a pehmi zong nan um le a pehmi zong kha thim thar ṭhiammi nan si. 23 24 caah thim tharmi lawng te kan si timi te kha bu tein atu in hin Bawipa min kan sawm hna. Deacon pawl le EC pawl kha tuang ah hika tang ah dir ding in a niam deuh ti cu si lo nain mu. Cun a tangmi paoh kha cunglei ah hin rak kai ding in Bawipa min kan sawm hna. Sangkip i thimmi vialte, ministry kip le committee kip nih an in thimmi vialte hna zong kha rak ministry ṭeng nge vialte hika hin hi hika te ah hin rak dir dih ko. EC le deacon lawng kha tang ah an dir lai. A tangmi paoh kha cunglei ah nan hong dir lai. Bawipa min in kan sawm hna. Se tlar hnih tlar thum in khan tikhin bang um ko law. Kan i lawm, kan i lawm. Ra ko u, rak thimmi paohpaoh, thimmi paohpaoh, committee zong, ministry hme tete zong, sang upa tiang zong in Pathian sinah kan i ap hna lai. Cun tu. Tutan ah a ruang tampi ruangah ai tel kho lomi kan um i cun thim tharmi kan um rih i kan camh rih lomi si ahcun March thla zarhkhatnak khin kan in camh te hna lai ti zong kha theihter ka van in duh hna. Kan i lawm taktak. Pathian fanu fapa hi vialte Pathian nih ṭuanvo a kan hrawmmi hi sunglawi taktak si. Kan Khrihfabu zong kan van ṭha. Pathian zong a van ṭha tiah ka ruah ko. Zeicahtiah cun amah rian a kan hrawmmi, a ṭuan duhtu lungtho tein ai timmi fanu fapa hi vialte kan neihmi hna hi a sunglawi tuk i kan zapi dir u sih law kan kut kan van bengh piak ta hna lai lunglawmhnak ah. Dir rih ko u law Baibal ca ka rel lai i keimah nih thla ka cam lai i cucu kan caan dihnak si ko lai. Pakhat cio kut tlaih i Bawipa nih thluachuah an pe seh ti kan duh ngai nain kan caan nih a kan nguh deuh lai lo caah khan zapi huap in Iphi le keimah nih lunglawmhnak le hika hin kuttlaihnak kha donghnak kan tuahnak in kan caan kha kan dihter te lai timi te kha kan chim ta ka duhmi si. Baibal ca ka rel duhmi pathum in ka rel lai. Pakhatnak Timote kuat khat a ngan pathum a hme pakhat. Timote kuat khat a ngan pathum a hme pakhat. Mi pakhat khat cu Khrihfabu hruaitu si a duh ahcun rian ṭha ngai a duh a si timi bia hi a hmaanmi a si. Hallelujah. Pahnihnak cu hruaitu thar caah hleice in ka van chim duhmi si. Johan a ngan 13 in ka van rel lai. Rawl a nei lio ahcun cabuai khan a tho i a puan aa chiah hnuah kuthnawhnak puan kha ai lak i a tai ah aa menh i khengpi chungah ti kha a thlet i a zultu kha an ke a ṭawl hna i kuthnawhnak puan in a hnawhpiak hna. Hleilinak kei nan sa le nan bawipa a simi nih nan ke kan ṭawl hna ahcun nannih zong pakhat le pakhat nan ke nan i ṭawlpiak awk a si. Hleinganak nan ca i zohchun awkah kan tuahpiak cang hna. Nan ca i ka tuah bantuk khan nannih zong nih nan tuah ve awk a si. Hleisarihnak atu cu hi biatak hi nan hngalh cang, nan tuah taktak ahcun zeitluk in dik nan i lawmh lai. Cucaah ku le ka nau hna, fek tein dir u law zeihmanh nih in ṭhial kho hna hlah seh. Bawipa rian teimak te i nan ṭuannak ah cun i manh lo ngaiin um zungzal ko u. Bawipa rian nan ṭuanmi cu a lak a si bal lo ti kha nan hngalh. Korin kuat khat ngan 15 58. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan zapi mipi sinah ka van chim duhmi Hebru ngan 13 a hme 17. Nan hruaitu pawl kha an bia ngai hna u law an nawl zul hna u. An rianṭuan ningcang kha Pathian hmaiah chim an duh te lai caah i din loin nannih kha an in zohkhenh hna. An nawl nan ngaih hna ahcun an rian kha lunglawm tein an ṭuan lai. Nan ngaih hna lo ahcun ngaihchian an um lai i cucu nan caah a ṭhahnem lai lo. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla ka cam lai. Hallelujah, kan Pathian a kan dawtu, nangmah rian ṭuan a duhmi cu mi van ṭha an si. Rian ṭha ai thim bakmi an si tiah na bia nih a chimmi hi a sunglawi tuk i nihin ah hi na hmaika a rami hna, na fanu na fapa hna, na hmaika i a dirmi hna, na pulpit cung i a dirmi hna, na pulpit hmai i a dirmi hna, na fanu na fapa hna hi nangmah rian ṭha ai thimmi, nangmah rian hrawmhmi lunglawm tein a cohlangmi an si. An cungah kan i lawm i na min kan in thangṭhat ko. Na bia ning tein nangmah nih thluachuah pe ko hna law an cungah na biakam kha tlinter chin lengmang ko tiah thla kan campiak hna i Jesuh min hrimhrim in thluachuah kan pek hna. Hallelujah kan Pathian na zultu hna an ke na ṭawl hna i a sullam an theih lo zongah nangmah lila nih na fiantermi kei nan sa nih nan ke kan ṭawl hna bantukin nanmah pakhat le pakhat i daw u law i ṭuanpiak u i rianhpiak u tiah na ti hna nak le nangmah rian ah hin lungtak tein le manh lo ngaiin kan ṭuan tikah a lak a si lo zia na biakam kha nangmah lila nih hi na fanu na fapa hna cungah hin a thar in langhter ṭhan rih law Thiang Thlarau in nangmah biatak hi hngalhter chin lamang ko hna tiah thla ka campiak hna i Jesuh min in thluachuah ka pek hna. Kum hnih chung an cawlcanghnak ah nang nih khuaruahhar in hmang ko hna. Anmah le an tlaknak le an rianṭuan cionak ah nangmah khuaruahhar sunparnak a langh i cucu midang ca ṭhathnemnak a chuah i a thei lomi hna nih an theihnak ah a can i a theimi hna nih thazaang thar an ngah chin lengmang nak zongah a cannak hnga na kut thiang kan ap ṭhan hna a si. Kan Khrihfabu zong minung thongthum reng lo nangmah nih na kan khawmh tikah hi thongthum reng lo na fale hna nih hin maw kan Pathian kan hruaitu hna caah hin thlacamtu kan si ve ti hi kan hngalh i kan Pathian nangmah hmaika ah kan ap peng hna i nihin ah an cungah lunglawmhnak kutbenghnak he zong kan langhter i dirnak te he upatnak kan pek hna bantukin kum hnih chung kan nunnak zongah nangmah hrimhrim nih kan hruai law hi Khrihfabu hrimhrim nih kan hruaitu hna an cawlcanghnak hnu te hi lunglawm tein le teimak tein le felfai tein kan zulh khawh zungzal nakhnga na kut thiang ah kan ap ṭhan a si. Sunpar le ngannak vialte nangmah ta siseh law hi na salnu na salpa hna hmangin hin nangmah khuaruahhar thil ti khawhnak cu i langh ṭhan law kan Khrihfabu hmangin siseh vulei cung khuazakip tiangah na pennak a karh nakhnga lungtake pakhat bantuk tlakrawh tlang khat bantukin kan hmang rih ko tiah thla kan cam. Sunpar le ngannak vialte nangmah ta si ko seh. Na fanu na fapa hna hruaitu thar hna vialte an nunnak na kut thiang ap ṭhan buin khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Kan mah le kan umnak cio kan kir ko lai. February zarhkhatnak ah thim cuahmah mi le a tangmi paoh cu kan cem ṭhan hna lai. January caan kan pek hna February dih January ah kan cem ṭhan hna. February ah Si. Thlacammi thlacamh rih lomi paoh kha cu tuan kan thanh bantukin hmai deuh ah kan van camh hna lai i orientation peknak zong kha kan nei te lai i caan kan thanh ning tein chuah khawh le tawlrel khawh kan i zuam te lai ti kha van in sawm duhmi hna si. Hlahruaitu kha kaan rak kai ko law kan peh lai. Kan zaten Bawipa ṭihzahnak he a dir kho paoh dir ding kan sawm hna. Lawmnak thlam ka lung chungah a um. Jesuh ceunak caah hi ceunak nih nakin ceu deuh ka lung chungah um. Mawng i lawmnak lawmnak sung keimah lung chung. loin Baibal carel dingin a kan sawm hna. Tuni kan rel dingmi cu Johan a ngan 16 a hme 16 in 24 tiang a si lai. Kan rel dih in ahohmanh ṭhu loin Bawipa thlacamnak kan peh te hna lai. Kan ngeih ahcun kan rel ṭi hna lai. Johan a ngan 16 a hme 16 in 24. Hi hnu tlawmpal te ah nan ka hmu ti lai lo. Cun tlawmpal te hnu ah nan ka hmuh lai, tiah a ti. A zultu cheukhat nih khan hihi a sullam zeidah a si hnga? Hi hnu tlawmpal te ah nan ka hmu ti lai lo, cun tlawmpal te hnu ah nan ka hmuh lai, a kan ti. Cun cucu ka Pa sinah ka kal lai caah a si, a ti fawn. Hi hnu tlawmpal te ah a timi hi a sullam zeidah a si hnga tiah a dang pawl kha an hal hna. Annih nih zei kong dah a chim kha kan hngal kho lo an ti. Jesuh nih amah hal an duh kha a hngalh i cucaah annih cu a thawh hna i, Hi hnu tlawmpal te ah nan ka hmu lai lo, cun hi hnu tlawmpal te ah nan ka hmu lai ka timi cu maw nanmah le nanmah nan i ceih lenmi cu a si? Biatak kan chim hna, nannih cu nan ṭap nan ai len lai, sihmanhsehlaw vawlei cu aa lawm lai. Nan ngaih a chia lai, sihmanhsehlaw nan ngaihchiatnak cu lunglawmhnak ah a cang te lai. Nu nih nau a ngeih lai ah nganfah in caan nih khan a phak caah a ngaih a chia. Sihmanhsehlaw naute cu a hung chuah tikah nau thar pakhat vawleicung i a hung chuah caah cun aa lawm i a nganfahnak cu a philh dih. Cu bantuk cun nannih zong nan si lai. Atu cu nan ngaih a chia, sihmanhsehlaw kan hmuh ṭhan hna lai i nan lung cu lunglawmhnak in a khat lai. Cu lunglawmhnak cu ahohmanh nih an in chuh khawh lomi hna lunglawmhnak phun a si lai. Cu ni a phak tikah cun keimah cu zeihmanh nan ka hal lai lo. Biatak kan chim hna, ka Pa nih ka min in nan halmi paoh cu an pek hna lai. Atu tiangah cun ka min in zeihmanh nan hal rih lo. Hal u law nan hmuh lai. Cuti nan tuah ahcun nan i lawmhnak cu a tling lai, tiah a ti. Bawipa thlacamnak kan peh hna lai. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Solfarnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan kham tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Bawipa zanriah hmannak kan peh lai i Jesuh Khrih cu Khamtu le Bawipa a co i tipil innak in a langhtermi vialte nih hi Bawipa zanriah cu hman ding. a si lai. Kan theih bantukin hi ka lei ah phu khat, hnulei in phu khat i phawtnak kha kan nei lengmang lai i timi te kha tukum zong khaning tein kan peh rih ko lai ti zong kha ka van in theihter duhmi hna a si. Baibal ca kan rel lai i Korin kuat khat a ngan 11 a hme 23 in 26 tiang. Zeicahtiah kan pek chinmi hna cawnpiaknak hi Bawipa sinin ka hmuhmi a si. Kan Bawipa Jesuh cu an rawi zan ah khan chang kha ai lak i Pathian sinah thla a cam hnuah a cheu i, Hihi ka pum a si, nanmah caah a si. Keimah philh lonak ah tuah u, a ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in zanriah ei dih in hrai kha ai lak i, Hi hrai hi Pathian biakamnak thar ka thisen in ka fehtermi a si. Hi hrai nan din fate keimah philh lonak ca ding u, a ti. Cucaah hi chang nan ei hi hrai nan din fate Bawipa a rat hlan tiang a thihnak kong kha nan chim a si. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih an rawi zan ah a zultu hna he zanriah an ei tikah chang kha ai lak i a cheu i hihi nan caah ka cheumi ka pum a si, keimah philhlonak caah hmang u, a ti. Zanriah an ei dih tikah hrai kha a lak i hi hrai hi biakamnak thar a phurtu ka thisen in ka fehtermi a si, keimah philhlonak caah hmang u, a ti. Misurhang le changreu caah Pastor John Zathleng nih thla kan campiak lai. Thla cam hna sih. Kumthar ni ceu dawh Bawipa a kan phaktertu kan biakmi kan Pathian Bawipa hmai sibik ah Bawipa nih min thiang thangṭhat si ko seh. Nihin ni kumthar thlathar ni thar hna hin zeitluk in dah na kan dawtnak, kan ca nunnak na peknak, kan ca na pum na khehkhuainak Bawipa zanriah nangmah philh lonak na dawtnak thu chin kau chin kan hngalh ṭhan khawh nak hnga ding caah kannih na fale hna nih Bawipa hman dingin kan i tim ṭhan. Hmaisabik ah Bawipa kan sualnak kan palhnak vialte Bawipa kan ngaithiam ko tiah zaangfah kan in nawl. Bawipa hi ka mun i Bawipa kan ca i na thisen na thletmi le kan ca i na khehkhuaimi na pum zaka ah Bawipa mitsur hang le changreu ei ding kan i tim. Bawipa zanriah hmang ding kan i tim. Hi kan hman tikah zeitluk in dah kan ca i na pum na khehkhuai zia le zeitluk in dah kan ca thisen na luanter zia na kan dawtnak kha thuk chin kau chin kan hngalhnak ah can khawhnak ah Thiang Thlarau nangmah nih rian ṭuan hran ko sawh tiah kan in sawm. Kan biakmi kan Pathian na dawtnak thuk chin kan hngalhnak ah cang seh law Bawipa tisa a dam lomi hrimhrim zong nih kan hman tikah tisa hrimhrim zong in damnak ṭhawnnak kan hmuhnak ah cang seh law lungthin ram ah a derthawmmi vialte nih ṭhawnnak kan hmuhnak ah cang seh law thlarau lei ah Bawipa kan nih vialte hna zumtu hna kan nunnak ah thazaang kan petu le kan tharchuah ṭhantu le na dawtnak thuk chin kau chin kan hngalhnak ah cang seh law kan ca na khehkhuai bantukin midang ca zongah na fale zumtu vialte hna nun khehkhuainak nun a ngeimi le zultu ṭha dirhmun ah kan dir khawh ve nak thluachuah van luhnak kan pek piak ko. A hmangtu dingmi vialte kan nunnak siseh, Bawipa hi Bawipa zanriah siseh, na kut chungah chan ṭhan buin Jesuh Khrih min lunglawm tein hmun khat te ah thla kan camṭi hna kan biakmi kan Pathian. Amen. Bawi Jesuh thi a chuakmi cu keimah caah sungbik Ṭihnak le sual palhnak chung in ka thlarau a din cang. Maw khua. Ngaihthiamnak ka hmu cang. Maw khua, khuaruahhar tiva a luang a kan lamhmual chungin. Van pha tiangin kai hna. Misurhang le changreu ting lomi kan um ahcun kan kut kan thlir lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cah bantukin thlacamnak te he amah philhlonak hmang hna usih. Hallelujah kan Pathian van sunparnak kaltak in na fapa na kan pek i pek sawhsawh lawng hmanh si loin a pum na khuai i a thisen na luanter i kannih sual nen cawk ah a rak i bualmi hna thih awk zungzal hrum-ainak he lawng ai tlakmi hna kan luatnak ding ca khuaruahhar in lam na kan sialpiak kan i lawm na min kan in thangṭhat ko. Kalvari tlang ah a fak bikmi thihnak a inmi le a niam bikmi chawlawinak kuang ah a ra i nunnak sifak bikmi hna lakah nunnak a hram a hmanmi vialte kan ruah tikah Pathian fa ko dah ngai nih hi bantuk i nun cu tiah ti lo awk a ṭha lo. Sihmanhsehlaw cu ko cu nai dawhnak a rak si i kannih misual mi hna caah hlawknak a rak si. Na min thangṭhat in um ko seh. Fapa Jesuh Khrih thi le sa kan hman tikah a hmangtu hna kan nunnak hi khuaruahhar in thleng ṭhan rih law Thiang Thlarau nangmah nih ka Pa hi misurhang changreu hi a tak in nangmah min sunparnak langhter ṭhan law taksa thinlung thlarau kan damnak ah cang seh law na pennak ca i rian na kan hrawmmi vialte rian na kan fialmi vialte ṭuanvo na kan pekmi vialte na min sunparnak le na pennak kauhnak ding caah kan hman khawh nakhnga thluachuahnak kan pekpiak ko. Nihin chun i Bawipa zanriah a hmangmi hna pakhat cio cungah kan i lawm. Jesuh min in thluachuah kan pek hna. An nunnak a thlengtu hmelchunhnak cang zungzal ko seh. Taksa thinlung thlarau an damnak kan damnak ah cang zungzal ko seh. Sunpar le ngannak vialte nangmah ta si ko seh. Khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan i lawm pastor le deacon pawl mah le ṭuanvo la cio ding ka van in sawm hna. Thawhlawm thlacamtu kha ka le rak chuah ding in ka van in sawm i hlasatu zong kha rak kai chung ding in Bawipa min kan sawm hna. Kan chairman nih a thanh bantukin solo saknak kha cu Bible zuh lio tu ah si te lai ti zong kha van nolh ṭhan kan duh. Kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Cathiang ka van rel ta hmasa lai. Rungrul le cirik nih an ei khawh i mifir nih an baoh i an fir khawhnak vawlei ah hin nan chaw va khong hlah u. Rungrul le cirik nih an ei khawh lonak le mifir nih an baoh i an fir khawh lonak vancung tu ah khin nan chaw cu va khong u. Zeicahtiah nan chaw a umnak ah nan lung zong a um ve lai. Thlacam hna sih. Dawtnak Pathian, velngeitu Bawipa, ka Pa, na sinah kan i lawm hringhran ko. A hleicen ka Pa, kum 2000 le kum 22 chungin ka Pa 2023 ni ceu dawh thar te hna zong ka Pa, nangmah thawknak kan phakter caah kan lung ai lawm i na min kan in thangṭhat ko. Ka biakmi ka Pathian nung ka Pa, tucaan thengte zongah thluachuahnak na kan pekmi tampi chungin ka Pa, tucaan ah kamah le sian tawk cio in ka Pa mission caah siseh, harsa mi caah siseh, cheuhra cheukhat in siseh, kutput thawhlawm siseh, ka Pa kanmah le kan ti khawh tawk cio in ka Pa na sinah kan rak put ṭhan cang. Hi chaw ah hi ka Pa nangmah nih a thiangmi, a muimi khanghthawinak bantuk kan cohlan piak ko. Ka biakmi ka Pathian nung 2022 chung zongah ka Pa ting 30 le ting khat tiang pe chan kho ding dirhmun ah ka Pa thluachuahnak na kan pekmi cung kan i lawm i lawmhnak bia kan chim. Ka biakmi ka Pathian nung 2023 chung zongah kan i tinhmi ka Pa 35 zong ka Pa kan phak khawh nakhnga ka Pa nangmah nih kan nunnak khuaruahhar in ka Pa lam kan hruai thluachuah van luhnak he lam kan hruai ko sawh tiah kan nunnak kan chawva kan tar rihmi caan na kut chungah chanh buin Jesuh min lawng bochan thla kan cam ka biakmi ka Pathian. Amen. ဘဝမှာမောင်ဆုံးချိန်ခက်ခဲတွေဖြတ်တန်းချိန်ကျွန်တော်ရဲ့ဘေးနားအမြဲတမ်းရှိသူယေရှုအငယ်တဲ့ခါတိုင်းဝိညာဉ်တွင်မှစကားပြောတယ်ကိုရောရှိချောင်းတည်စေတယ် မျောလင်းတာတွေဖြစ်မလားဆူတောင်းတာတွေချမ်းသာသခင်မျက်မှောက်က အဝေးထွက်သွားပြီလားအတွင်းနေမိပါတယ်ချိန်ချိန်မေကွန်ထုံးမိလေကွင်တော်မှာဆူတော့မချမ်းစီဘူးယုံနေသခင်ကျေးဇူးတော်ကျွန်တော်ထွက်လောက်ပေ၏ခင်ကျေးဇူးတော်ရတွလုံးမဆုံးနိုင်ဘူးကောင်းမြတ်ဆုံးပါအကြည့်မြတ်ဆုံးပါတာ၍ကောင်းတဲ့ကြံစီနေပို့ဆောင်တဲ့သခင်ကျေးဇူးတော်ကျွန်တော်အတွက်ပိုရှင်နေ ဘဝမှာမောင်ဆုံးချိန်ခက်ခဲတွေဖြတ်တန်းချိန်ကျွန်တော်ရဲ့ဘေးနာအမြဲတမ်းရှိသူယေရှုအာရတဲ့အချိန်တိုင်းဝိညာဉ်တွင်မှစကားပြောတယ်ကိုရောရှိကြောင်းတည်စေတယ် မျောလင်းတာတွေဖြစ်မလားဆူတောင်းတာတွေချမ်းသာကျွန်တော်မျက်မှောက်ကအဝေးထွက်သွားပြီလားတွေ့နေမိပါတယ်အချိန်ချင်းမေကွန်ထုံးမိလေခင်ဘယ်တော့မှအစိုးတော့မချမ်းစီဘူးတော့လေသခင်ကျေးဇူးတော်ကျွန်တော်အတွက်လောက်ပေ၏ခင်ကျေးဇူးတော်ရထွက်လုံးမဆုံးနိုင်ဘူးကောင်းမြတ်ဆုံးပါအကြည့်မြတ် ဆုံးပါတာရွေးကောင်းနဲ့ကြံစီနဲ့ပို့ဆောင်တဲ့သခင်ကျေးဇူးတော်ကျွန်တော်တို့ပို့ရှင်နေသခင်ကျေးဇူးတော်ကျွန်တော်တို့လောက်ပေခင်ကျေးဇူးတော်ရတွလုံးမဆုံးနိုင်ဘူးကောင်းမြတ်ဆုံးပါအကြီးမြတ်ဆုံးပါတာရွေးကောင်းတဲ့ကြံစီနဲ့ပို့ဆောင်တဲ့သခင်ကျေးဇူးတော်ကျွန်တော်တို့ပို့ရှင်တယ်တာရွေးကောင်းတဲ့ကြံစီနဲ့ပို့ဆောင်တဲ့သခင်ကျေးဇူးတော်ကျွန်တော်တို့ပို့ရှင်တယ် Melinda nu le pa nan cungah kan i lawm tuk. An nungak tlamval lio hmanh ah tetai si lo. Atu hi an ṭhang kho tak si. Bawipa tu nih in hmang chin lengmang ko hna seh kan i lawm tuk. Caan karlak te ah Bible caang zuhnak kan van nei ṭhan lai i hika hi hlasatu kha Pi Ṭha Len Sung kha kan van kai cia ve law Bible caang phawt chungah khan hla khan kan sak piak te lai. Ka hin Bible caang phawtu dingah deacon kan pale vialte kha zaangfahnak tein nan Bible caang te khan hmaichuak ding kan sawm hna. Zanzan ah ai tel kho lomi a zuk rih lomi nih khan nan kut nan van thlir lai i khakha na phawt te hna lai. Cun nan chungkhar si a dir nan van dir te lai mu ṭhan in maw kut thlir ca har lai caah khan nan van dir te lai. Cun nan chungkhar a kong tampi ruangah zanzan in tuzing in a ra kho lomi an ca khan nan zuh chih khawh. Cun pakhat te lam kan on piak hna. Zanzan ah a vei ah miku par in thlacam lo pi in ka lak le kai lunghmui deuh ziar lo timi kha cu thlacamnak te khan lak khawh ṭhan ko. Khai an khen hna lo cu kan thei ve ti lai lo. Te zong kha kaupi kan samh piak hna mu. Si cun kan pale pawl hi hnu le an dir rua. Thlacamtu nih Bible ca ding ah thla kan campiak ko la le tikhan van nan dir te la le ti phawtnak kan nei te ko hna lai. Thla cam hna sih. Hallelujah ka Pa, na bia cu a ṭhawng tukmi kan nunnak ca a ṭha dihmi a si i Cucu tutan ah a ṭha dihmi na bia chungah kanmah nih kan co ve tikah cu na bia nih a tlun hna i a len hna i kan rel i kan i chingchiah lawng si loin nunnak chung tiangah cawlcanghnak rianṭuannak a neih khawh nakhnga tuchun ah kan phawt kan zamhmi hna an tin tikah Thlacamnak tein zumhnak he an cohlan i rian a ṭuan i theitlai a neihnak tiang nangmah lila a pehzultu hong si ko. Bawipa kan Pathian kan i phawt i kan tin lai dingmi vialte hi nangmah nih na kan timhpiakmi na bia a sunlawi zia he nangmah min in kan co khawh nakhnga a tingcotu kan dihlak cah thluachuah vanluhnak ah cang ko seh. Nangmah kan in hngalhnak, kan mit a doinak, thazaang thar kan neihnak ah cang ko seh. Khamtu Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Uh, van dir u law an van in pekmi hna paoh kha nan ṭhu colh lai. Le zaangfahnak tein a co rih lomi kha van kan dirpiak ding in Jesuh min in kan van sawm hna. Kan pale nih an van fuh hna lai i nan tin bakin vei ah nan ṭhu colh hna lai i tuchun cu relnak caan kha kan in onh ti hna lai lo i kan hlasatu nih caan a van hman colh lai. Phawt hmasa mi paoh kha cu nan ṭhu colh ko lai mu. Siatharnak kan tonmi vialte zong caan sin an liam dih cang. Hawi dawt cheukhat hna nunnak zong kum nih liampi hna ee. Kum a thar bang kan nun thar chuah chan u sih. Bawipa dawtnak ruahchan bu in kum thar ni ceu lawmhnak in hmang cio u sih. Bawipa nang nih lam kan hruai hnawh zungzal in thluachuah nak kum siter. Kum hlun nun kal tak i kan ruahnak le kan lungput kan zeizong tharchuah ṭhan in ruat ṭhan cio hna u sih kan nun santlai ding in. Lunun ngandam kan pe Bawipa lawmhnak kum ṭha siter. Kum a thar bang kan nun thar chuah ṭhan u sih. Bawipa dawtnak ruahchan bu in kum thar ni ceu lawmhnak in hmang cio u sih. Bawipa nang nih lam kan hruai law zungzal in thluachuah na kum siter. Kum hlun nun ka ruah Kan cung a tlungmi thil vialte hna cu kir ṭhan um loin caan nih liampi cang. Thazar thang la ding le nun thar thok ding in Bawipa nih kum thar in a kan don. Kum a thar bang kan nun thar chuah chan u sih. Bawipa dawtnak ruahchan bu in kum thar ni ceu lawmhnak in hmang cio u sih. Bawipa nang nih lam kan hruai law zungzal in. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Lailei kan um lio ah savo phawt hrelh sual bak ahcun i thlathlah si tawn le kum thar i Bible caang zuh hrelh sual kha kan phang tuk. Cucaah cun lungsau tein hi kan blessing nih hla van play lai i kan tinmi cio te kha ṭha tein kan rak rel hna lai. Tutan ah a bia kan tinmi lawng si loin kumkhat chung caah Pathian nih zeidah a ka duhpiak i kan innchungkhar caah zeidah kan i tinh lai? Keimah pumpak caah teh chawpeknak in maw, zarhteni thlacamnak in maw, pumhnak in maw, nithum nizan pumhnak in maw, OFCM nih rian an ṭuannak ah i tel ve ding in maw, ṭhutpinak in maw ti bantuk tete zong kha pumpak cio nih Pathian zoh bu tein sehchihnak nei bu tein zapi thlacam a rak dir tik zongah cute cu thla kan camṭi te hna lai ti kha sawm ka van duh hna. Kan tin ciomi te kha camipuai phit taktak cu a um lai lo nain Pathian nih kan tinmi te kha a kan pekmi, a kan hrawmhmi a nunnak a si caah cu kan cohlanmi te cu atakin innchungkhar caah pumhnak kan tuah tik zongah biatak tein timhlamhnak te kan neih lak ding zong kha sawm ka van duh hna. Cucaah cun kan chim bantukin Khrihfabu nih kan neihmi cawlcanghnak cio Pathian nih Moses sinah zeidah nai put nai putmi te kha kan hmanpiak lai tiah ti bantukin Bawipa nih kan nun hi a hman khawh ko. Amah belte kan nun hi kan chan a hau i amah sinah kan i ap a hau. Pathian sinah thlacamnak zong kan nei ti hna lai ti kha van chim kan duhmi si. Kan pale kha cunglei i a ṭhumi caan hmangtu zong hi kan co rih lo caah co rih lomi kan um caah i cunglei zong an rak kan kai piak te u ti zong kha zaangfah nawl ka van in duh hna i atu cu zapi ca thlacamtu kan sawmnak si rih lai. Happy New Year! Happy New Year! Bawipa ṭha nihin bantuk nihin ah kumthar Pathian nih biakinn thiang kan phanhter caah a dawtnak vel a langhnak ni a si bantukin zapi thlacam program kan van peh ko lai i thlacam cah duhmi a point tete ka van chim lai cun a donghnak ah kan zapi tein camṭi te hna lai. Pakhatnak ah Khrihfabu member pumpak in kan zapi kan dihlak tein Pathian sinah lunglawmhnak bia kan chim hmasak hna lai. A luan ciami kum 20 le kum hnih chungah Pathian nih a dawtnak a vel in lam a kan hruai i zei bantuk thil kan ton ko bu zongah nihin ni thengmang te tiang kumthar a kan chuahtermi hi a sunglawi tuk. Cun pahnihnak ah camsih tiah van cah ka duhmi hna cu pumpak kan nunnak ah siseh mah le chungkhar cio ah siseh 2023 ah hin Pathian he kan i pehtlaihnak ah kan karhlannak ah thuk deuh le fek deuh in kan kal khawh nakhnga tiah biatak tein thla kan cam hna lai. Cun Khrihfabu ca zongah 2023 22 chungah Pathian nih zumhawktlak tein lam kan hruai. Thangchia mualpho lo tein lam a kan hruai i nihin 2023 chung zongah lam a kan hruai rih nakhnga thla kan cam rih hna lai. Cun nihin ah a bikin thlacam cah pumpak in siseh chungkhar ah tinak ah khan pumpak a biapi tuk 2023 kan phan cang i a luan ciami 2022 kan sining vialte kan lungthin chung i kan ngaihchiatnak kan lungtlin lonak kan lung kan thinhannak remlonak Mi ngaihthiam khawh lonak vialte 2022 ah kan chia ta hrimhrim lai. 2023 cu a thiangmi, a dammi lungthin in kan dong hna lai, kar kan hlang lai, Pathian sinah kan hal lai. A thiang lomi lungthin ah Thiang Thlarau a cawlcangh khawh lo caah mah hi a bik in biatak tein pumpak cio in kan cam hna lai. Cun Khrihfabu ani zong in kan zapi tein lunglawmhnak bia kan chim rih hna lai. A ruang cu Pathian nih lam a kan hruai i department kip ah ṭhanchonak tampi kan hmuh. Pathian nih a rianṭuantu hika a sal kan pastor te si hna seh, staff si hna seh, biakinn i department kip i kan hruaitu rian a kan ṭuanpiaktu volunteer mino pawl, siasiamah pawl zapi te Pathian nih lam a kan hruai i 2023 zong dam le tluang tein a kan phanter. Anmah ca zong ah lunglawmhnak bia kan chim lai. A pe kho rihmi zong Pathian nih a hman chin khawh a hman chin hnak hna ding le a sunparnak caah a hman chin nak hna ding le kan fale caah kan kan Khrihfabu member dihlak caah hlawknak kan hmuh chinchin khawh nakhnga thluachuah kan halpiak hna lai, thlaza kan campiak hna lai. Cun church member dihlak caah palina kan cam hna lai. 2023 ah pumpak ṭhanghphawhnak in innchungkhar in Khrihfabu dihlak ṭhanghphawhnak kan hmuh i Pathian he kan i pehtlaihnak ah kar a hlang kho deuh i Pathian biakinn hrimhrim ah a phan khomi le biakinn ah a kilkap a khoika a zei bantuk siseh tlang rianṭuan siseh volunteer siseh volunteer ding Khrihfabu ah tampi kan nei security siseh hika kan nule nih zarhchiar tiah pumpek in an caan manh lo karlak zong Pathian rian tiah behind the scene kan hmuh lo lakah siseh Khrihfa upa hna zarhpini theng si loin ni zeimawzah maw heh tiah volunteer biakinn remh le thenh a phunphun in a rak chuakmi kan Khrihfabu chungah tampi nan um. Bawipa nih hmang chin hna seh. A chuak kho lomi zong thlacam thlacam hna usih. Tukum cu 2023 cun ka Khrihfabu caah Pathian caah Khrihfabu caah a kil khoika maw te cun tel khawhnak caan ṭha ka pe ve tiah Bawipa sinah thla ka cam cio hna usih ti zong kha thlacam cahnak ah van chim ka duh. Cun member chungin atu ah a zawmi a dam lomi zeimawzah kan nei. Cu lakah a zual hmami kan um. Zarhte ni ah kan nu le kan pa le kan pi le kan pu a thlacam hruainak thawng kan pastor te thlacam hruainak thawngin ai aw in heh tiah rawl in thlan campiak peng hna. Atu zong hika hin an min cun kan chim thlu kho lai lo. Cucaah cun Khrihfabu i a dam lomi vialte tiah zaangfahnak tein thla cu i campiak rih hna usih. An, an lungdongh hnga lo. Minung hi pumsa kan zawt zongah Pathian hawi kan si kho, vancung khua kai khomi kan si kho, Pathian nih a kan damter kho timi ruahchannak a donghnak hnga lo thla a pe in campiak rih hna usih. Cun a bik deuh in van chim ka duhmi cu ka hin zapi kan theih bantukin kan senior pastor zong Pathian nih a ṭha a ti ahcun January 27 operation tuah ding si. Thla cam peng rih ko hna usih. Pathian nih ti khawh lomi zeihmanh a nei lo. Pathian nih hi thil a cung i a tlungmi zong hi a sunpar lianngan chinnak le a tette a ṭha chinchin a si khawh nakhnga Bawipa nih hi operation zong tlamtling tein a umpi nakhnga thla campiak rih hna usih ti zong sawm ka vin duh hna. Cun kan chungtel zong si hna seh, Laimi zong si hna usih, Indianapolis lawng si loin US hmun zakip ah thongtlami taksa thinlung thlarau i a luat lomi tampi kan um. Kan, kan tam tuk le pek. Mah caah cun a bik in hi thlarau lei thongtlami si hna seh, thil ṭhalo lei si hna seh, Nifatin biakinn lawng si lo zongin zarhchiar hika thla an cam lawng kha za lo i pumpak thlacamnak ah mi ca thlacam cu mah le mah titawih si ko caah annih zong luat an duh, minung sinak in an luat kho lo cuteh. Cucaah pei Pathian sinah bawmhnak Thiang Thlarau nih thazaang a pek hna i luatnak an hmuh khawh nakhnga kan tlaimi thongtlami kan tam tuk caah lung a ṭha lo hringhran timi zong kha thlacam ka van cah ka duh. Cun pasarihnak ah kan Lairam Pathian nih hitihin mi zeimawzah cu ram thumnak ah thluachuah kan pek i ram ṭha kan phan kan ti ko lio zongah kan Lai hritlai kan unau kan miphun ralzam in khat le khat le an zam lio si. An ngaihchia, an lungleng, an sivang, khurkhua tuaktan zong an caah a har lio pi zong si ko lai sihmanhsehlaw thla thlacamnak in bawm rih hna usih ti zong kha van sawm ka duh hna. Cun kan Lairam kan miphun kan Lairam ca nunnak pek in heh tiah ral a kan tukpiak dothlatnak ah ramlak le kiklak le harsa ngai in ram caah nunnak pe thap in pe in rian a kan ṭuan piaktu zapi ce ca zongah dongcat lo in thla campiak rih ko hna usih ti zong kha thlacam caak van duh hna. A donghnak ah ram thumnak ummi kan zapi tein khoika ram ram thumnak paoh Pathian he kan i hlat chinnak si loin Pathian dawtnak vel kan theih chin i kan miphun caah a nung kho chin kan si khawh nakhnga kan pastor te zong nih thawng thlacamnak an kan cah lengmang mi cu innchungkhar ah nu le va karlak ah fale karlak ah chim awk ṭhalomi buaibaimi kan tam tuk cang. Thlacamnak tal i kan i cah lo si ahcun kan miphun hitining kan si ahcun a ṭhat lei panh loin a tlau lei kan panh chin vima lai ti kha thlacam biatak tein kan cahmi a si. Cucaah cun tu i ka van cahmi vialte kha mah le theih tawk cio zaangfahnak tein nan lungchung um ning Pathian nih rian a ṭuan ning an camter ning hna paoh zong khan cam ko usih law cun Bible tuzing i Bible ai zuhmi pawl kha Pathian nih an pekmi a bia zong si kho men baihat bak i baihat i baihat lawng si loin nifatin nunnak ah i sehchih i tlaihchih bak i i nunpi dingin tuzing hrimhrim ah thla i sehchih buin nizan a zukmi zong kan cam hna lai tiah kan sawm hna. Si khomi paoh kan zapi tein dir hna usih law kanmah le saring sarem ning cio kan cam hna lai. A donghnak ah khan keimah tu nih amen ka rak tuah te lai. Kan i thlacamnak kan ngaihpiak Bawipa, nangmah hnangamnak cu kan nih kan pe tuah. Amen. Kan zapi tein thlacam hna sih. Hallelujah, kan dawtu kan Bawipa le kan Pathian nung kan i lawm tuk ka Pa le kan Pathian nung nihin ni ah ka Pa na dawtnak na vel a langhnak ni zong a si ka Pa kan nunnak na kan zuar mi hi ka Pa sullam a um hrimhrim lai ti zong ah zumhnak kan nei i na biakinn thiang phanhnak caan ṭha na kan pek mi sunglawi tuk ka Pa le ka Pathian nung tuzing ka mi hi zah hi ka Pa kan Khrihfabu zong kan chuak kho ka Pa biakinn a phan kho lomi hna ca zong ah thla kan cam ka Pa le ka Pathian nung nangmah nih van umpi hna na Thiang Thlarau in ka Pa lam van hruai hna law an umnak cio ah zei bantuk dirhmun an dir zong siseh law ka Pa nangmah nih an thinlung chungah tharchuahnak van pe hna law biakinn phanh khawhnak ding ca zong thla kan campiak hna ka Pa le ka Pathian nu tuzing hi ka hin a ra khomi vialte kan nih nih ka Pa na dawtnak kan theihmi hi a thuk chin le fek chin in kan i tlaih i nangmah he kan kar hlannak a si khawhnak dingah ka Pa ka nangmah kan in sawm na Thiang Thlarau kan in sawm ka Pa le ka Pathian nung tuzing caan hi ka hin a ra khomi vialte chungah nangmah ca tiah hai pumpekmi Khrihfabu tampi nung nangmah thluachuah kan pek ko hna nangmah na lamhruai ko hna ka Pa le ka Pathian nung pastor vialte si hna seh hi ka volunteer vialte si hna seh nangmah nih thluachuah kan pek ko hna au fimthiamnak le siseh thazaang siseh ngandamnak siseh ka pa na chuah ti rawl siseh nangmah nih an herh ning cio in a let in ka pa thluachuah kan pek ko hna tiah thla ka cam ka pa le ka Pathian nung tuzing caan hi ka hin ka pa a ngakchia bik in a upa bik tiang na biakinn a phan khomi hei nangmah thluachuah a si. Aw nihin lawng si loin a ra lai ding mi kum khat chung kan nunnak zongah ka pa nangmah nih lam kan hruai ko. Ka pa le ka Pathian nung nangmah nih lam kan hruai ko, kan umpi ko ti zong thla ka cam. Pa le Pathian nung nangmah kan i sawm ko nangmah bawi rak si zungzal ko tiah thla kan cam kan nunnak ah bawi ron si zungzal ko tiah thla cu bawi sinak kan in pek ka pa nangmah kan in sawm ka pa nangmah kan in sawm nangmah kan in sawm Liam in siseh ka pa o ka pa evangelist siseh Sunday school siseh ma te sen kan fale vialte sen ha sen pa Bawi Jesuh Khrih min thla cam ka pa Thian nung na vanmi hna va kan chiahpiak dih ko tiah thla kan cam na vanmi hna van chiahpiak dih ko hna ti zong thla kan cam ka pa Thian nung hi member vialte ka pa O ka pa hi member vialte chungah hin ka pa nangmah nih an thinlung chung rian van ṭuan nangmah nih van umpi ko hna tiah thla kan cam. Hallelujah. Ka pa Pathian nung nangmah kan sawm. Lord Jesus, take on give me the Holy Spirit, I invite Holy Spirit, I invite you, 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 Holy Spirit. Oh, Bawipa Pathian nung nangmah nih ka pa kan thinlung chung cio ah rian van ṭuan ko tiah thla ka cam. Pa Pathian nangmah nih na thinlung chung kan thinlung chung cio kan rian van ṭuan ko tiah thla ka cam. Hallelujah ka pa nangmah kan sawm. Hallelujah ka pa ka pa nangmah bawi bik na si. Nangmah sa bawi sinak kan pek. Hallelujah kan nunnak vialte kan khuachung kan nangmah lam kan hruai ko tiah thla ka cam. Hallelujah, hallelujah kan dawtu Bawipa le ka Pathian nung na sinah hmasa bik ah zumh awk tlak Pathian na sinak le na vel na zaangfahnak na dawtnak nihin ni a tak kan nunnak cio a langnak cung caan na sin ah lunglawmnak bia kan chim. Ka pa luan ciami ah ka pa Satan ka Satan nih a phunphun hnahnawh buaibainak kan pek. Mi tampi cu zawtfahnak siseh, mi tampi cu ngaihchiatnak, mi tampi cu sungzatlaknak siseh, thinhannak siseh, Satan nih nangmah he i pehtlaihnak ding aw rawhralnak ding a phunphun in ka pa lam sial hmanh sehlaw na dawtnak na vel na thiang thlarau lam hruainak thawng le na ṭhawnnak thawng in ka pa nihin ni tiang tlau lo le ka pa lungrawk lo le ngol lo in na biakinn thiang ah phanhnak caan ṭha thazaang thar na kan pek caah kan i lawm. Kum thar 2023 zong na kan phakter caah kan i lawm tuk. Ka pa le ka Pathian nung a luan ciami a zumh awk tlak Pathian na sinak cu nihin ni 2023 ni thok zong hin ka pa na vel na kutcak na van i lang ṭhan i Pathian na sinak zumh awk tlak Pathian na sinak cu a rami vialte kan Khrihfabu member dihlak si hna seh Laimi dihlak si hna seh ka pa o Khrihfabu dihlak si hna seh zumtu dihlak nunnak ah a tak in na van i tharchuah i na van i hmuhsak i na van langhter i cuticun 2023 nangmah he lam kan kalṭinak zongah a luan ciami na tuahmi vialte van thei ṭhan in ṭhawng deuh le cak deuh le fek deuh in nangmah he kalṭi khomi kan si khawh nak hnga o ka pa na thiang thlarau lilan lam kan hruai law thluachuah kan pe ko ti zong thla ka cam. Ka pa lang Pathian nung tu zing caan ah o kan member dihlak ka pa nangmah nih thluachuah na kan pek. Ka pa hizah nihin ni bantuk i na biakinn thiang kan phanhmi hi sunglawi tuk. A ra lai dingmi a tang rihmi kum chung vialte zong a let in ka pa ta hohmanh ka pa Khrihfabu member CD kan zapi tein biakinn pal lo in um lo in ka pa biakinn a phan khomi kan si khawh nak hnga rak kan bawm ṭhan ko ti zong thla kan cam. Ka pa Pathian nung cu lawng zong si loin member dihlak cung i zumh awk tlak na sinak a luan ciami 2023 a luan ciami 2022 i zumh awk tlak na sinak kha a thar zong in kan zapi te cungah van siter ko ṭhan ko ti zong ah thla kan cam. Ka pa Pathian nung tuzing caan ah hi ka hin kan hruaitu no ka pa na sal le pastor te dihlak, evangelist dihlak, o siasiama te dihlak, mino hruaitu si hna seh, nu bu lei si hna seh, o deacon lei si hna seh, OFCM lei si hna seh, ka pa an zapi tein ka pa security lei si hna seh, department kip ka pa hruaitu dihlak nangmah rian ah tiah ai seh chimmi vialte ka pa ale 30 60 90 ka pa nangmah nih na thlarau thianghlim in ka pa van hruai hna law thluachuah van pe hna law van thuam chin ko hna ti zong thla kan campiak hna. Ka pa Pathian nung cu lawng zong si loin member dihlak a dam lomi vialte ca thla kan cam. Ka pa kan ca a ṭha bik a theitu cu nangmah na si. Ka pa nangmah nih an nunnak ah a damnak ding a thla kan campiak hna sihmanhsehlaw nangmah nih ka pa anmah nangmah he i pehtlaihnak ah thlarau lei ah karhlannak ah ṭhanchonak ding i nangmah nih timhtuahmi lam hna si ahcun a zawmi zong si hna seh, a dam lomi zong si hna seh, ka pa nangmah nih an lungthin chuah rian van ṭuan law nangmah he i pehtlaihnak a ṭhawn deuh chinnak hnga le nangmah he an i neih deuh a chinnak a si khawhnak le nangmah i an i nuamh deuh chinnak le ka pa nangmah Pathian na si an in bochan deuh khawhnak hnga ding zong nangmah thluachuah van pe ko hna ti zongah dam lomi vialte ca zongah thla kan cam. Cu lawng zong si loin ka pa member dihlak nangmah dawtnak a theimi kan si khawhnak hnga tuzing caan ah thla kan cam. Ka pa Pathian nung minung pumsa sinak in thongtlami Laimi chungah tampi kan um. Cu lawng zong si loin ka pa tisa sal i a tangmi, thlarau sal i a tangmi tampi kan um rih. Ka pa Pathian nung ramchung ramleng kan Khrihfabu siseh midang aho paoh si hna seh Laimi dihlak ka Pa nangmah nih lam kan hruai law nangmah a dawtnak a thei na fa Bawi Jesuh Khrih a cohlang i ka Pa nangmah an bia i ka Pa nunnak liam tiang i zumh awk tlak i nangmah he kal khomi kan si khawh nakhnga tuzing hi ka ai in thla kan campiak hna. Online ah kan zohmi vialte zong ka Pa na Fapa Bawi Jesuh Khrih min thluachuah kan pek hna i ka Pa an nunnak cio zongah nangmah nih thazaang thar van pe ko hna ti zong thla ka cam. Ka Pa le Pathian nung cu lawng zong si loin kan ram ca thla kan cam. Ka Pa Pathian nung kan ram ah hitihin mi tampi inn lo le lo lo le mitthli tlak le khuaruahhar vansang in a um mi tampi an um. Hmun zakip ah ka Pa ralzam dirhmun i a dirmi an um. Ka Pa an bei a donghnak hnga lo thla kan campiak hna. Ka Pa le ka Pathian nung thinlung zohtu Pathian na si. Ka Pa ka Pa an thinlung chung hrimhrim nangmah nih van um hnawh hna law thazaang van pe hna law lungdong lo beidong lo tein ni ni khat cu ka Pa khua-awng kan pemh ni tei ni a um lai timi ruahchannak he ka Pa lam van hruai rih ko hna ti zong thla kan cam. Ka Pa Pathian zong cu lawng zong si loin hika ka Pa na Bible thiang nihin nizan le nihin ah kan zumhmi vialte kan zapi tein ka Pa na bia kan baihat kan theih i a nun i nunpi tu kan si khawh nakhnga thluachuah kan pek piak ko ti zong thla kan cam fawn. Cu lawng zong si loin ka Pa Pathian nung Khrihfabu ca tiah 2023 ca hika hin nangmah nih na thimmi hna, ka Pa chiti na thuhmi hna, na rianṭuantu vialte nangmah nih van umpi ko hna, nangmah sunpar lianngannak ca van hmang ko hna ti zong ah thla ka cam. Ka Pa Pathian nung tuzing caan hika hin na salpa senior pastor kan saya thawng ca zong thla kan cam. Ka Pa nangmah nih a luan ciami chung vialte zong na hman, tuzing zong na thiang thlarau van thuam rih, chiti van thu rih. Ka Pa hmurka i a chuak dingmi na bia zong kan zapi te nih a thar in thluachuah kan i hmuhpi i thlarau le kan nunnak ah kar a kan hlantertu le ka Pa a ṭhanchotertu a si nakhnga na fa Bawi Jesuh min thluachuah kan pek. Pa Pathian nung nihin kan program a ra lai dingmi kum khat chung kan nunnak zong siseh a luan ciami na kan hruai bantuk kan hruai rih ko tiin nihin kan program kan nunnak kan caan kan zeizong vialte na kut chuang pin na Fapa Bawi Jesuh Khrih min thla kan cam kan Bawipa le kan Pathian nung thu hna usih. Pathian hladawh kan sakpiaktu Youth Ministry cungah kan i lawm. Pathian bia kan rel colh ko lai i a dir kho paoh kan dir lai i thla ka cam hnuah kan ṭhu te hna lai. Isaiah a ngan pakhat a hme pakhat. Amos fapa Isaiah sinah Pathian nih Judah le Jerusalem kongah siangpahrang Uzziah, Jotham, Ahaz le Hezekiah hna chan i a hmuhmi langhnak hna an si. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thlacam hna usih. Hallelujah kan Pathian a bia a ṭan zungzaltu ka Pa na min thangṭhat si ko seh. Nihin zong Isaiah profet sinah na chimmi bia hna a thar in i cheuh ṭhan kan i timh tikah Thiang Thlarau nangmah lila nih na tinh duhmi na kan duhpiakmi kan cheu ṭhan law kan chim ṭhan law chimtu ngaitu kan dihlak caah thlarau lei hlawknak a sinak hnga thluachuahnak kan pekpiak ko tiah kan nawl i na pek hrimhrim lai ti zong ka zumh caah lunglawmhnak chim buin Khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan ṭhu hna lai. Ka lawm. Tukum kum thar kum thong hnih le kum 23 hi caan kan ngeih khawh chung Profet Isaiah hi chim usih law ti ka duh i Profet Isaiah khuaruahhar a sinak hi a relmi nih cun nan theih lai i study tuah deuhmi nih cun nan theih chinchin lai i a rel huaha lomi zong nih Baibal cathar ah voi tam tuk an chim chih lengmangmi a si caah hin kan theih pah lengmang lai. Le profet Isaiah hi theologian tampi nih cun Baibal cathar hi uk khat hmanh um hlah sehlaw um hmah um hlah hmanh hlah sehlaw Isaiah kan neih ah hin cun a za ko an rak ti. Cutluk in cun thawngṭha nihin i thawngṭha kan ti lengmang mi kan nunnak a rak kaptu khi a si ve. Le hi profet Isaiah hi a mak ngaingaimi profet a si. A tuanbia kan zoh a si ahcun BC 740 hrawnghrang ah a rak chuakmi pa a si. Siangpahrang Judah siangpahrang kan chim si ahcun Judah siangpahrang cu kan theih bantukin Israel Moses nih a van hruai hna i Joshua chan ah kammi Kanaan ram chung i an luh i biaceihtu bawi hna le a dangdang hna nih an van uk hna i BC 1000 hrawnghrang a phanh tikah cun an pawngkam ram pawl kha an hngar ve hna i siangpahrang kanmah tein kan pe ko tiah profet Samuel kha an rak hal i hmanhsehlaw Pathian nih kha dirhmun ah khan a thinhan buin a a onh kan ti lai cu amah Bawipa hrimhrim kha an ka hlawt ti zongah a rak timi kan hmuh i sihmanhsehlaw siangpahrang an halmi kha a rak onh hna i a pek hna i Saul siangpahrang kha an siangpahrang hmasa bik cu a si. A changtu ah David siangpahrang a si. David siangpahrang van changtu ah Solomon siangpahrang a si. Solomon siangpahrang a thih tikah an ram kha Solomon siangpahrang chan tiang ahcun ram khat ah an um ko nain Solomon siangpahrang a thih le cangka in ram hnih ah an i cheu. Chaklei pennak le thlanglei pennak ti si i chaklei pennak kha Israel pennak tiah an ti i thlanglei pennak kha Judah pennak tiah an ti. Le chaklei pennak ah thlanglei pennak ah cun Solomon fapa Rehoboam nih a rak uk hna i chaklei pennak ah Jeroboam timi nih a rak uk i an tuanbia cu khakha va si ko sehlaw kha Rehoboam chan in a rami an ra cuahmah i siangpahrang Uzziah timi Amaziah ti zongah an rak auhmi pa Uzziah Azariah ti zongah an auhmi pa Uzziah chan ah hin BC 790 hrawng a rak phan i cu chan hrawnghrang lio ahcun profet Isaiah hi a rak chuahmi a si. I Uzziah siangpahrang a thih kum ah hin profet Isaiah a ngan paruk kan zoh a si ahcun Uzziah siangpahrang a thih kum hi BC 740 hrawng a si tiah an ti i cu a thih kum ah cun profet Isaiah nih hin Pathian kha a rak hmuh. Pathian a rak hmuh. A cer tuk ning le profet Isaiah paruknak khi va rel te u law fiang deuh nam theih lai i fiang tein a ti i kha i a van chim a van hmuh i Pathian taktak he ai ton tikah profet Isaiah nunnak kha ai let thal dih. Misual a si kha ai hmu i mithiang lo a si kha ai hmu i cu hnu ah cun a van thianternak zong kha a van teh i a van thianternak zong kha Pathian a van thianternak zong kha Isaiah nih a van teh ṭhiamṭhiam i cu hnu ah cun ahodah ka thlah lai tiah a ti tikah keimah ka hung ka thlah tiah Isaiah nih a chim ngamnak dirhmun tiang kha Isaiah paruk chungah fiang tein kan hmuh. Le hi profet Isaiah hi scholar pawl nih an kan chimh tikah mifim mithiam chungah ai telmi si ve lai tiah an zumh. Zeicahtiah cun siangpahrang pawl sinah a lut a chuak ngam i bia a va chim ngammi hna profet Pathian nih cutin a ti tiah a ti ngammi a rak si. Le minung hi phun hnih in kan um peng. Phunkhatnak cu upa pipi he kan i theih zongah kanmah duhmi kha chim si loin kan herhmi kha chim si loin anmah upa nih an duhmi bawi nih an duhmi va chimpiak lu va sukpiak kha phunkhat cu kan si. Phunhnihnak tu cu miphun le ram nih a herhmi mipi nih a herhmi kanmah zong nih kan herh tiah ruahmi kha ralṭha te i uktu hna sinah a chim ngammi kha an si. Profet Isaiah hi kan zoh tikah anih cu uktu hna ai thei hngal ngaimi an inn zongah a lut a chuak ngaimi a si ko nain ram le miphun nih a herhmi a chim ngamtu pa a rak si. Ram le miphun zawn ruah ahcun siangpahrang zong a sawh ngamtu pa a rak si. Na uk ning a ṭha lo hi, na kal ning a ṭha lo hi, na kan hruai ning a ṭha lo hi tiah a ti ngammi pa a rak si. Cucaah cun cu profet Isaiah a dirhmun hi Pathian zong ai lawm tuk ti hi a fiang tuk. Pathian zong ai lawmh tuk caah hin profet Isaiah hi atu lio i an chan lio i an tonmi thil kong lawng kha chimh si loin a ra lai dingmi kong kha a chim. A ra lai dingmi kong zongah khan zeidah a chim chih tiah cun Messiah a ra lai ti kha a chim. Hallelujah. Messiah kong a chim bik tu cu profet Isaiah a si. Messiah kong a chim i a chim ning tein a tling bakmi cu profet Isaiah hi a si. Kannih nih cun kan va theih dih cang cu aw. Anih nih cun Bawi Jesuh a chuah hlan kum 700 lio ah a rak chim cu. Minung lei kap in cun Bawipa nih a rak chimh ka ah hin aw hmaizarh hrawng ah a si men lai Messiah cu na kan thlah piak tak lai kan i lawm tuk Bawipa kan caah fapa pakhat a chuak cucu kan uktu bawi a si lai tiah a timi Isaiah pakuai a ṭialmi khi Bawipa nih a rak chim tikah hin hmaizarh hrawnghrang ah a chuak men lai kum vei hrawng ah cun a si men lai ti zong in a rak ruah men lai. Sihmanhsehlaw kum 700 a rau. Kum 700 rau. Kannih cu kan philh ning hi ti kan hnu zarh thawngṭha chimtu kha van i ti si law kan i ruat len lai. Christmas thawngṭha a home chim kha van ti si law kan hnu zarh Christmas thawngṭha chimtu ka theih bak timi nan kut thlir hnik uai. Ah, van, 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 van thlir ko, van thlir ko. Kha a thei lo dah nan tam deuh cu hi. Nan thlir lo caah khan nan thei lo. Nan thlir lo caah nan thei bak lo cu. A ka theih ko nan ka thlir duh lo ti cu a ngah lo cu. Thlir u kan ti ahcun thlir ding si ko, si ko lo maw? A kong kha caka hal ti hna lo, zei a chim cu nan thei ti ai lo, a fiang ko. Sihmanhsehlaw a chimtu hrimhrim kha kan hnu zarh hmanh kan thei kho lo cu kan nih cu. Cu nak i a har deuhmi kan hal rih hna lai. Kan hnu zarh cawn nikhat ni ah khan zei thla nai me? Nan i ruat len lai cu ka theih ko cu. Nan i mehmi chuncaw zei thla nai meh, zanriah zeidah nai meh, kan hnu zarh tani ah khan zei thla nan i meh. I ruat len buin kan chim ning mi khi si. Pathian khuaruahhar sinak le Pathian nih rian a ṭuan ning a mak tukmi cu khakha si cu. Zeidah si tiah cun kum 700 a rau dingmi kha dakaw kum 700 a rau dingmi kha mak tuk in a kan chimh. Biaruah te na ruah le nan ca in fapa pakhat kan pek hna lai. Nan uktu si lai. Khuaruahhar fim chimtu si lai. A ṭhawngmi Pathian si lai. Zungzal a hmunmi pa a si lai. Ah, a si maw Bawipa? Yahweh Pathian cu cu na kan pek tak lai maw? Pe lai. Zeitik ah ti cu a rak hal ve lo hi a poinak cu ti. Zeitik ah ti rak hal lo sihmanhsehlaw Bawipa nih amah a timing tein kum 700 a rau dingmi kha a rak chimh chung. Bawipa nih aan chimh duhmi na si hi a kan chimh duhmi kan si hi a biapi tuk. Hallelujah. Bawipa nih bia aan ruah duhmi kan si na si hi a biapi tuk. Nihin ah hin ka thinlung ah Bawipa nih a chuahter ko tiah na ruahmi a um rih lo ahcun thawk caan mak a si. Atu tiang na nunnak ka nunnak zongah Bawipa nih ah ka thinlung ah a ruah ko cuti tein cun a van ka chimh ko ah ah anih hmang in a ka chimh ko ah anih ca ka rel nang a ka chimh ko ah Bible caang cu kaan cun a ka chimh ko rua tiah na ruahmi a um rih lo ahcun kan ruah caan a si. Zeicah Bawipa tactic cu kha lengmang kha si. Bawipa ai timhmi a method hi a kalpi dan hi ai khat peng ko. Kanmah nih hin kan va kawl lo le kan va philh le kan duh paoh hin kan va nung tawn le cucaah cun zeihmanh ah kan ruat tawn lo le si. Khuaruahhar in Bawipa nih hin a kan tuam i atu chan hrimhrim ah hin cun 21st century a nungmi hrimhrim hi cu a mak kho tukmi kan si. Kan mak tuk. A mak tukmi kan si tikah hin hi kan mak tukmi dirhmun nih hin Bawipa bia thuk deuh thuk deuh in kan a kan theihter ve kha a biapi tuk. Profet Isaiah cu a rak chim tikah hin ai lawm tuk. Profet Isaiah hi chim duhmi pa a can a can ve. Chim duhmi pa a fial ve. Chim duhmi pa a thim ve. Hi pa hi ka bia ka chimh lai ti. Hi pa hi profet Isaiah timi pa hi keimah lungthin bantuk a kengmi si. Cucaah cun ka bia hi ka chimh lai. Ka fapa Jesuh Khrih a ratnak kong hi ka chimh lai. Messiah a ratnak ding kong hi ka chimh lai. Messiah a ratnak ding kong hi amah hmangin hin thanh hna seh. Mak taktak in tikhining in khin a chimh lai tiah pungcuaitu nih cun a chimmi si lo mei. Khi dirhmun in khin cawraw einak kuang hna, tuu le meheh umnak ding hlei hna, khate hna a rak hmuh chungnak Pathian nih khuaruahhar in a chimh duhmi pa cu profet Isaiah a si. Kum zeizat a va rauh zong hi Bawipa caah a biapi lo. Hallelujah. Peter nih a fiang tuk le zei ti kha Sam David siangpahrang zong a fiang tuk le zei an ti kha kum thong khat hi nang na caah cun kum khat si ko ti ani khat si ko ti cun kum thong hnih a fapa rat ni hin kum thong hnih profet Isaiah chan cun kum thong thum hei ti ko si kum thong thum cu Bawipa caah cun ni thum hrawng lawng si ko cu ni thum hrawng lawng kan hnu zarh zarh pani hmanh a tling lo kum thong kum ni thum cu mu kum thong thum hrawng kha kan nih chan in cun a rau nain anih ca cun ni thum hrawng hrang te Kha dirhmun in a kan cawnpiakmi zeidah a si? Profet Isaiah biatak a chimmi pa, a herh timi a chimmi pa a rak sinak kha Messiah a ra lai ti i chimhmi pa zongah ai cannak kha a si. Cu Messiah a ra lai timi cu a chim ning tein minung kum in kum 700 hnu ah a tling. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pahnihnak ah zeidah a chim rih? Cu bantukin Bawipa nih hi cu kan lanhtak thluahmah lai i Bawipa nih a timi cu ti Messiah a ra lai. Jesuh Khrih a ra lai. A voikhatnak Messiah a ra lai cu hnu ahcun a zungzal in a hmun dingmi a pennak ca second coming Jesuh Khrih hrimhrim a ra lai a ti. Cucaah cun profet Isaiah ka rel deuhdeuh tikah hin kei zong ka fianmi cu a voikhatnak Messiah a ratnak ding zong zakhat ah zakhat bakin a hmaan caah hin a voihnihnak zong hi Bawipa hi a ra hrimhrim lai timi hi lung awṭawmnak pakhat hmanh um loin ka zumh ve. Cucu nang le kei nih kan zumh bak ding a si. Tuzing i Bible ca Bawipa zanriah kan rel lai kan relmi Korin kuat khat a ngan 11 a hme 26 ah khan zeiti kha a thihnak kong hi zeitiang nan chim lai ti kha a rat ṭhan hlan tiang nan chim lai ti. Hallelujah. A rat ṭhan hlan tiang cucu zeidah a chim duh? Second coming kha a chim duhmi si. Khi profet Isaiah sin i a rak chimmi kha i let lo tein Bawipa nih a nolh ṭhan lengmang mi si le cucu nihin zong ah hin nangmah le keimah nih fek ṭhup in kan nunnak ah kan i cinken ding le kan i nunpi ding a si timi kha fiang tuk in a lang. Pathumnak ah cun cucaah Messiah nan zumh ahcun a ti. Isaiah 53 cu nan rel dih ko lai kan theih. Ingtu sal i kan ca i thihnak a thawhṭhannak a si. Isaiah 53 a hme paruk khi nan uar cio lai tiah ka ruah. Kannih cu tu tutlau bantukin kanmah duhning paoh in kan rak tlau i kan um lio ah dantat ding bak kha kan rak si nain a sullam cu thi ding kan si, zungzal in a hrumai ding kan si, cu lei ah cun kan kal cuahmah nain a ti. Bawipa nih khan cu ingtu sal cungah cun dantatnak cu a tlunter ee ti. Cu dantatnak cu nangmah le keimah nih kan rak inmi hnga asinain Messiah nih a rak kan in piak dih ee ti. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh, kan kut beng to si Bawipa sinah lunglawmhnak. Cucaah cun a kan in piaktu Jesuh Khrih na ngeihmi ka ngeihmi hi a biapi tuk. Jesuh Khrih he nai pehtlaihmi hi a biapi tuk. Na ca dantatnak a ingmi pa Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak kan fian cikcekmi hi a biapi tuk. Fiang lo kan tam tuk cu. Kan fiang rua kan ti le rua lawng an si le rua nih cun a ngah lo cu. Na zumhnak ka chim tuah. Jesuh Khrih he nai pehtlaihnak ka chim tuah tiah in ti hna sehlaw na chim khawh bak ding kha fian timi cu si. A cu si lo cutin kha te an ti le kan pastor pa chim ko le ti ṭukṭak cu a ngah lo cu te. Na puṭhing nih pei na kut an bengh piak ko lai cu aw kha ṭheu kha si cu. Kha ṭheu kha si cu kan uar tuk cu. Uar na um tuk cu. A leng hawng tein hin hong ka bia ko. A leng hawng tein na biak ahcun za ko cu ti kha kan puṭhing nih a uar tukmi si. Kha nunnak te kha nihin ah hin pakhat cio kan i hal ding si. Kum thar a si. Kum thar han zeidah a biapi cem? He tiah celebration kan tuahmi hi a nuzul sawhsawh an si e u le nau hna. A biapi bikmi cu aan phanhtertu pa he nai pehtlaihnak kha a si. Jesuh Khrih Messiah he nai pehtlaihnak kha a si. Nai pehtlaihnak kha na fiang ma fiang lo timi kha nangmah tein tu chun ah hin nai check i kai check ve kha a biapi tuk. Jesuh Khrih he nai pehtlaihnak na, na, nai check kai check kha a rak biapi tuk. Cu nai check i na fian huaha lo ahcun a fian deuhtu, an fianter kho deuhtu pastor tampi, evangelist tampi, hruaitu tampi kan nei hna. Kha hal kha nangmah rian. Ah, hi zawn hi hong ka fianter. Jesuh Khrih he kai pehtlaihnak hi ka fiang deuh lo hi. Pastor pa hong ka fianter. Ah, ani hong ka fianter. nan ti kan ti ding hi a biapi tuk. Thil dang thil dang kan i hal lo zong a poi lo eh thil dang thil dang kan i bawmh lo zong a poi lo eh thil dang thil dang kan chuak lo le kan ṭhut lo le kan kan cawl lo zong a biapi lo eh Jesuh Khrih he nai pehtlaihnak i na cawlcangh lo ahcun cucu vawlei cungah mi vanchia bik vawlei cungah mi thathu bik kan si. Zeicah? Kum tam tuk pei fiang tuk in Bawipa nih a kan chimh cu. Amen. Cucu dakaw prophet Isaiah nih ralṭha tein a chim cu. Panganak ah zeidah a chim? Prophet Isaiah nih uktu pawl kha a va leng hna. Jotham a va leng, Uzziah, Jotham a va leng, Amos a va leng, Hezekiah a va leng, Manasseh a va leng. Jotham cu Pathian a ṭihmi pa a si caah profet Isaiah nih a chimmi bia a ngaih. Hezekiah cu Amos cu Pathian a ṭihmi pa a si caah profet Isaiah nih a chimmi bia a ngaih. Hezekiah cu Pathian a ṭihmi pa a si caah profet Isaiah sin i a rami bia a ngaih. A hme pakhat ah kan rel lengmangmi kha Pathian nih a pekmi bia kha i thup lo tein siangpahrang a chimh hna. Zeidah a chim bik hna? A muru a message cu ding tein ram hin a uk lai ti si ko. Ding tein ram hi uk hna, ding loin ma uk cicet lai ci, din lo nakin a uk ahcun keimah ta na si lo, keimah thimmi zong na si lo, David ci ruang vawlei san na si lai nain keimah ci ruang na si taktak lo, Messiah duhning a si lo timi kha a chimh hna. Hezekiah chan tiang Bawipa bia an ngai i tampi tlamtlinnak an hmu ti kan hmuh. Sihmanhsehlaw Hezekiah fapa Manasseh a si. Manasseh hi a ṭhat lo ve ning an ṭialmi khuaruahhar si. Hezekiah a ṭhat ning le Manasseh a fapa a ṭhat lo ning khi khuaruahhar an si. Manasseh cu chapchap ahcun kum 50 le kum nga a uk hna cu Judah mi kha. Kum 50 le kum nga chung hi siasal a biakpi hna. Baal kha a tortor a biakpi hna. Asirah kha a tortor a biakpi hna. A kenkip ah khan a biakpi hna. Na, na uk ning a hmaan lo tiah a chim ngammi paoh kha dan a tat hna. Cu lakah cun profet Isaiah ai tel. Zeitindah ti kha profet Isaiah hi martyr in a thi. Hluah in an cheu cu tuak hmanh u. Nikhat ah ṭhim te nih a ka chunh le ka celh ve lo ning cu khuaruahhar. Prophet Isaiah hluah in an cheu timi ka, ka, ka rel hrimhrim a celh an ka celh lo. Hebrew ngan 11 a hme 37 ahcun zei kha zumhnak in nu le pa hna cu ti zumhfekmi nu le pa hna cu ti a phunphun an hrem hna i hluah zong in an cheu hna i ti kha kan hmuh. Prophet Isaiah zong hi a rak i tel cu zoh hmanh u khi te khi khi ning te khi an cheu ning si. Aho nih dah cheu order pek hna? Manasseh siangpahrang si cu. Na uk ning a hmaan lo, Baal biak te hna hi a si lo, siasal biak te hna si lo, Asirah te hna na biakpi hna hi a si lo hi aw, tiah ralṭha tein a chim tikah na pa hnu zong na zulh ṭung lo, na pa keneh zong na zulh ṭung lo. Hezekiah siangpahrang cu Bawipa nih a dawt le takaw kum 15 tiang hmanh a nunnak sau cu na pa cu cutin takaw a sau cu asia nang zia siasal biak ah hin na kal. Judah ram tlang vialte kha dakaw Baal le Asirah biaknak ah a hmanter hna cu. Baal biaknak cu nan theih bantukin an fale kha an thah hna i dakaw sacrifice an tuah hna cu. Cu bantuk a chiakha taktakmi Pathian zong nih a rak duh lo taktakmi Moses chan zong in Joshua chan zong in uktu hna a dangdang chan zong in a rak chimh lengmangmi hna hi siasal hi cu bia lau lo Baal hi cu bia lau tiah a rak ti cuahmah ko bu ah khan Manasseh nih cun ai thawh le a biak diam ko. Amah lawng man si lo a miphun dihlak biak hna le a dotu kha a thah thluahmah hna. Profet Isaiah hi dinnak a ṭanh i Pathian biatak ṭanh caah a nunnak a liam. Zeitindah an liamter? Hluah in an cheumi pa a si. U le nau hna nihin ah hin a kan chimhmi zeidah a si? Messiah Jesuh Khrih he nai pehtlaihnak na fiang ma? Na fian a si ahcun na nunpi hau. A nunpi ngammi cu tikhin an thi. Khi taktak in khin kan thi lai lo nain tikhining tein khin harnak lam ah kan kal ve lai. Vailamtah lam cu hlingphahnak lam a si ti cu teh. Vailamtah lam cu hlingphahnak lam a si. Thil hme tuk ah hin i kuai hlah. Thil hme tuk ah hin i ngal hlah. Thil zeipi pa a si lomi, nunnak he ai pehtlai lomi, thlarau thil he ai pehtlai lomi ah hin i ngal tuk hlah. Jesuh Khrih he nai pehtlaihnak tu ah hin biatak chuah lo, a hram hram thla lo. Cu nunnak te cu kalpi to si. Profet Isaiah nih fiang tuk in a kan chimh. A nunnak liam in a kan chimh pa nih hin. Nihin kum thar ah hi thawngṭha hi pakhat tal nih i nunpi u law ka duh. Nihin thawngṭha hi hi kum thar kum thong nih le kum 23 atu kan kip ah Facebook na nan zoh ahcun hmanthlak a va tam ning khi. Kenkip kha Happy New Year kan ti le birthday ka ti deng thong cu. Happy New Year kan ti cia mak real happiness a si khawhnak ding ahcun Jesuh Khrih na sawm ve hau. Amen. 2023 cu Jesuh Khrih he lawnglawng kan i lawm lai. Lawmhnak taktak cu Jesuh Khrih he lawnglawng a si lai. U le nau hna, cucu profet Isaiah nih thawngṭha a kan chimhmi si. A thisen luangin, a nunnak luangin a kan chimhmi a si. A chimmi hi a hmaan bak, kum thong hnih chung a hmaan. Hi hnu a ra dingmi zongah hin a hmaan hrimhrim lai. Hi thawngṭha hin fek tein nung u si law Jesuh Khrih he kum thar hi kal cuahmah ko usih ti hi tuchun ah sawm kan duhmi hna si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Kan hramthawk in kan dongh tiang Bawipa nih lam a kan hruai caah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Hmaizarh caan zongah atu bantuk te hin ahohmanh bau lo tein biakinn ah kan i ton khawh nakhnga ding caah Bawipa sinah damnak hal hna u sih. Cucun atu pumṭian hin ahohmanh inn ah lawi lo tein kan pale le kan nule le nih voidang i kan ei bal lomi ti le rawl a thaw tukmi kha ai pummi dihlak kan caah ei dingin an kan tuahpiak le khakha kan ei dih tik tu in lengkhawmhnak a tang duhmi lengkhawmhnak cucun inn ṭin duhmi nih inn ṭinnak ei dih khan a si te lai i Zapi thangṭhatnak hla dirbu in 360 kan sa lai i thluachuah petu Reverend Thawng Lian si lai i a donghnak ah Amen voithum in kan dong te hna lai. Kan zate te kho ding sawm hna. Lungthin a dingmi vialte hna Jesuh sinah lunglawm tuah u. Bawi Jesuh a thim vialte hna ngaihchih. Lawm tuah u, lawm tuah, lawm tuah. Jesuh sinah lunglawm tuah u. Bawipa a ralkap vialte hna, Rulhreu nih tei deng hmanhsehlaw, Jesuh a zulmi vialte hna kha ral vialte nakin an thawng deuh. Lawm tuah, lawm tuah, Jesuh sinah lunglawm tuah u. Lawm tuah, lawm tuah, Jesuh sinah lunglawm tuah u. Chun caan a mui hmanhsehlaw, khuamui nih van phen hmanhsehlaw, na thlarau a um lo. Nunnak a dong tiang i zum tuah. Lawm tuah, lawm tuah, Jesuh sinah lunglawm tuah u. Lawm tuah, lawm tuah, Jesuh sinah lunglawm tuah u. Minung nih an ser khawh lomi, an tuah khawh lomi ni le caan le kum hna a kan tuahpiak khotu kan Pa kan Pathian nih kum 2023 caan sunglawi zong nan kan phaktermi kan hmuh tikah Bawipa na cungah kan i lawm, na min thiang kan thangṭhat. Cu thangṭhatnak ah a rak rami vialte hna an cung zong Bawipa kan i lawm. Cu thangṭhatnak chung zongah na Thiang Thlarau na kan telpi i kan caan hmannak vialte ah daihnak hnangamnak lawmhnak te he na kan telpi cak kan i lawm. Taksa nih herhmi lakphak le chang hna i hrawmnak kan nei ṭhan lai. Hi lakphak changreu hna zong hi Khrihfabu pumkhat kan sinak, dinlei tiang ai hrawmmi kan sinak langhternak a si. Kan ding kan ei tikah pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak ṭhawnnak ca dingah le pumpak kan nunnak kan thilri kan thazaang he ai tlaknak ca dingah thaw kan chuahpiak ko. Tuzan lei caan ah hi a tlang thiang ah amah biak dingah le amah thangṭhat dingah a rak rami vialte hna nan cungah le a kong tampi ruangah hika hmun le hma pha kho loin online in amah thangṭhattu vialte hna le ramdang tiang in amah rak thangṭhattu vialte hna nan cungah Pa Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh a vel le Thiang Thlarau umpinak, Thiang Thlarau lamhruainak cu atu le a zungzal nan cungah hmun caam cing ko seh. Kha ahohmanh lawi lo tein vai ah samusa a thaw taktakmi le lakphak te kan ding an ei hna lai. Biasawng kan tlor pah lai. Hmanthlak duhmi vialte hman zong kan thla hna lai. Ahohmanh lawi lo tein.